أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Зерат дика вӀашагӀкхийтта, вӀашагӀкхийттача, Даьла раьза хилва, яхача Ӏамала Ӏибадат къасталуш чакхъяь зикарах. Дала воаш баркал мел йоал, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла салам-моаршал хилда Даьла элча латтача Мухьаммад пайхамара. Вай устаза Хьажим вар вай. Даьла элча устаз зӀамига гӀоттана ӀобоагӀача маттара шайхашта, устазашта, овлияшта. Даьла элчан асхьабашта, дезалашта вай устаз даьна, нанас цӀенъахалан вар вай. Даьла элчан устаза кара вола укх дунен чу эхарта яр бусалба Марема вар вай. Марема тӀа сагӀа шоашта маьл дола хьакъ долаш, акхар сагӀийга, дуӀайга сатувш, эхарта лош, даьшта, наношта, вежарашта, йижарашта вар вай. Царна тӀера сагӀа вай маьл дола хьакъ долаш, эхарта бола вай мискача даьшта, наношта, вежарашта, йижарашта вар вай. Везан Даьла, маьл цига цар кхоачаш белахь. Балеи Ӏазапаца хьакъ яле, Дала балеи Ӏазапаца хьаювцалда из. Балеи Ӏазапеи, есеи, даржеи, мулкеи, ниӀматеи Дала сов йоаккхалда из. Дала ший къоабал цо вай пайхамара умматах волва. Вай Дала пайхамара умматах долда. Амин.